Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung kaduang dalan a Tegalugan video, ne? Panupaya, medyu masigla ke ning pintalan kung park, ating mamutud dikut keta. Ikayu nang bahalang mag-adjust keng volume na ning kekayung computer na o cellphone, nung nukarin ye man alben ing video ngeni. Bayu ing sabla, ayu ke pag-umpisan, buri keng dinan mayap a oras i Mai Stauros. I Mai, metung ya kareng kekatamung manantabe kareng kekatamung video. Nung maula tayu, patse ating e malino kareng kekatamung amanu, mag-comment ya at man-explika ya nung ikit yu no reng kayang comment. Taga na namang matindi la pang-explika. Nya isipan ku at pakisabi ku, patse atin tamung video ngan ti kanini, babasan yu reng kekatamung comments kareng thread, ne? Ban atin ku pa yang akakit yu reng comments da reng kalupa nang Mai. Ampo reng aliwang kayabe tamung mas mabeluan a man-explika kareng amanung e mi kakalampakan a pamanunggen ku, ne? Sige, pag-umpisan ta ne. Ining mumunang dili, bista man megamit ne kareng metung kareng kekatamung posters. Aula ta ku e, balamu e ke pa ginamit kareng video. Nya pin ginamit ke ngeni. Ing amanu, magsasaka. Ing magsasaka, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing ortelanu o kaya manasik. Ne? Kadua, punung mangga. Ing mangga, pirake neng amanu, dapot ing punu o punung mangga, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing pun mangga. Ne? Ing katlu, dakal a salamat keng pagtanggap yu kekami, anak anu. Ing pagtanggap, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing pamananggap. Ne? Ing kapat, e ku pa naman sinabing dakal a salamat kareng kekatamung talasubaybay, ne? Ing talasubaybay, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing talatuki. Ne? Talatuki. Ing tutuki, manibat yang megaral ya Manila, makahiwalay ne kareng pengari na, anak anu. Ing makahiwalay, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing makakawani. Ing kanam, talikuran. Talikuran mu ne ing kekang ugaling matsura, ing kekang bisyu, anak anu. Baka mipala, anak anu. Ing talikuran, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing gulutan. Ne? At ing kapitu, alimutan mu no wari retang tiru da keka kareng pengari mu, anak anu. Ing alimutan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing akalingwan. At ing tauling dili, matagalan. Pangmatagalan ining gagawan tamung, pangmatagalan ing pamag-aral, ing pamanipun, pamangabiayan, pangmatagalan yan, anak anu. Ing matagalan, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing maluatan. Ne, deta namu, patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu deng kekatang anak at deng kekatang apu, e tala panagalugan, ne, pangapampanganan tala. Deta namu, dakal a salamat, luid tamu ngan.